tabuksak jora uansugwi naikha hinkhe Congress, CPM, CPM ni pore, aboni pore TUJS hinwi khalaikha. Muya chanai chakri chanai hinwi joto thansa wngkha. Thansa bo khaikha. Hinkhe aboni pore, o thansa ni pore o haini hai tabuk sak jora twi Greater Tipraland naiwi IPFT o to choba khaikha. Aphuru bo chwng thansa wngkha. Tabuk Greater Tipraland Bubagrani dagimung bai, Bubagrani naharmung bai, obono teibo khaikha thansa. Thansa kwrwi hinwi saimaya. Thansa no tongo tabuk sak jora. Tamo khe ang norokno obono koinani muchung, norok je babe kok swngnani phaikha, sinani muchung kha, chini kaisa se naharmung. Naharmung no tamo? Kubui. Kubui no se chwng kwplai wngna nango le. Kubui bo jinis tong, obo se chwng rutungna nango. Hingke tabuk sak jora tei chwng je chonglaimani, chini leader rok kubui kwrwini karone oroi poroi nangkha. Karon borok kubui jinis saimayani karone tini jonogono chabwi tonwi maya bwle. Puila to chwng uansuk laikha, i mola kubui no leader no, perfect leader no wngano hinwi nai chwng chongwi laio. Abo se phung ai kheno poriborton. Sarigo kaham khe nugo, ri kanjak chumjak, kogos kwchwng khe thupjak. Phung ai khe lekha pata sipra pra. A sipra pra wng thangkha. Hingke aboni bagwino ang obono jonogoni thani ang obono saklainani ba sanani muchungo. Karon omo to norok media ni bisingtwi sara Tripura no nuknai, ano kokno to nukya wngya, ang tamo sabo tamo, ani sompoke to joto borok no sio. Sara India no ani bumung to pisarjak, ang je choba khainai tamoni bagwi choba khai, ang dophani bagwi, dopha tamo, dopha mane no sudu Tiprasa borok dophani bagwi simiya, kubui, kubui dophano phiyoknani bagwi. Aro onek bekha tongo do, kubui dophano phiyoknani bagwi. Aro kunu wanjwi, Muslim, Buddhist, Christian hwnwi kwrwi. Kubui, o kubuino phiyoknani bagwi silai twikha. Phiyaba, o silai twikhani bo tatal kwbangma manjakha. Hamjakmani kwrwi, tatal, khogwi narwknani, khogwi chanani, khogwi huinani, omono manmani karonwi chwng kubuirok khokjagwi tongkha. Aboni bagwi takhuk Tipra hani takhuk tei bukhukrok, takhuk tei bukhuk chongno ang obono koinani muchungo phadi kubuino nailai sino, kubui twi himlai sino. Tatal no khe tatal ma hwnchinai. Tabuk chini leader rok chwng je chongwi rw vote bai, a vote bai leader chongmani bokho uansukha ang chwla naithok wngwi mankha ba ang sikito wngwi mankha, ang English kwrwng wngwi mankha hinwi chongna. Phiyaba jonogon nai rwmani i bolo kubuino dophano chabano hwnwi rwmani vote se. Abse bo misuse khai. Judi jonogon judi tei waisa judi a vote rwmani no 5 bosor kayani swkangno judi phirok najaknai hinkhe bongni aro masa support tongla kamo. Joto phirok najak bai kamo aiki. Karon phirok maliya 5 bosor khajak ba nasinglai ma tonglaio jonogon rok. Srai srai. 5 bosor khajani karon phirok nai malailiya. Thangsi tung hwnwi ma tongkha. Abono tabuk bwskango chwng chongnani nangnai. Nai naidi, nokna kaisa udahoron sawano. Chamus bai mai chamani da, dati o pungku yak bai khosai chamani. Chamus bai chanani khe chwng muya sapik maya ba kakumuk kusumna khe chamus bai kusum maya. Yak bai khosai chakha khe kakumukno bo kaham khe kusubwi interest khe chwng chai mano. Tipra hao ST seat 20 ta tongo. O 20 jona o chini Tiprasa mang kebo ya. ADC chaloknani bagwi 30 tani bisingo 28 jona tongo. 28 jona leader joto Tiprasa. Judi o borok judi kaham Tiprasani bagwi judi uansuk khe khwna kwrwi tini kwrwi chwng success khlai mano. Khwna kwrwi tini kwrwi chwng success khai mano. Chwng rangno torjago. Hoki chanani bangsi chwng uansogo. Oboni karonwi chwng o jaga birman tongphai. Tini ang o kokno sayanwi tongmani baidhyo tangkha ma sanani. Tangwi pasta yasi nai naidi. Jokhon o yasi kongma bai mai sapigano jut khe muya bo sapik mano, bekereng bo romwi warwi mano, bebak khai mano hai se. Jokhon romwi abono kwrak khlainai, Jokhon nwng topan topa khosai chakhe, o yasi kokma bai mai khosai chamani juda, chamos bai chamani juda. Tabukni leader rok hwnkhe chamos bai chanani swrwngtani o kapar rwi mansukya. Aboni bagwi phadi chwng o leader o koyek din bisingo jodi thansani mario ba kubuio himya hwnkhe, chwng o tatalno rwngnani bagwi kunu bepar ya. Tangwi jonogon sahos kulok yangwi tongkha. Logi ridi. Logi ridi. Logi kubuino logi ridi. Ano tabuk, ano kokno khnanai rok. Chaya khe chaya hinwi sadi, chamani khe chamani support. Chwng nokholai khe nokholainai. Sapta kaisani bisingono Tipra hano poriborton khlai ri mano. Chwng kubui twi se khainai bile. India to kunu somoyo dagait no dagait ya hwnwi hinya. Karon sikok no sikok ya hwnwi hinya, sikok no sikok no ma hwnai. Eka a sikok no sikok hwnwi phunuknani bagwi aboni dayitto jonogonni. Jonogon jodi tabuk thik babe chirikhok di kubui twiwi ma sali ya tikiya. O je dopha yok sama rwnai hwnwi chirikhok tongnai rok tikinani khub kom. Kaisa hwnkhe kwnwi tiki wano, kaisa kwnwi tiki wano, pura leader no motamuti swrai wngnai. Aboni bagwi bwskango o 2026 o chini kwtal chwrai rok poriborton o kwcham ya, o ri kwcham tai choliliya. Kwtal khe chwrai rok jodi sohojogita khaikhe o kubui twiwi success wngnai, santi phainai. Aro chwng Bangladeshi push back hwnna nangya, kubui twi hinkhe borok haino ma thanai hai se. Chwng kubuino kwplai ma khainai, o tatal haino norjagwi ma thanai. Aboni bagwi o yasino no swrwngdi, yasino naiwi. Yasi je somoi mai khwlaini mai sapigwi jokhon bukhugo dana phuru, o bukhuk soman wngo. O yasi kokma soman wngya khe nini bukhugo maisa habya, wansuk di. Hinkhe tabuk haino tongphuru lolo papa do tongdi nwng, CPM tongdi, Congress tongdi, INPT tongdi, NSPT tongdi, tabuk nangwi tongmani jorao baksa khe khorang tisani kubuino kwplai khainani bagwi. Obo simi se ani naharmung. Sir, tei kaisa swng. Lama to je wngman jaga wngo, twibo je wngman jaga wngo, bebak jaga to eklogi posorwi rwna kok ya. Tamo khe a jaga kok tongo. A jaga kok tongo, je jaga lamani bagwi budget phaio. Dorana romdi 1 lakh taka no phaikha. A 1 lakh taka o se borok nai tongkha bwswk percentage, 10% local. Aro tai nini MLA, MDC borok bo narogo cholinani bagwi, hikha abo jaga o thepai mani yangwi tongo. Aboni bagwi khaikha hinkhe sacrifice khaikha hinkhe kaham khe khaikha hinkhe je sorkar rohorya wngya hai se sorkar tabuk rohoro. Agi CPM ni amalogo nugo, baksa samungo thepai maya borok. Rang se bag wngwi thango, bolok rogo rang phaimani. Juna logo rang phaimani se jonogono riya, bag khe ri rohoro hai se. Abo hai rok nugo hai se. Tangwi borok samung tangnani rwngya. Tabukbo jora tong, kaham khe wansugwi samung khaikha khe bebak jagano fulfill khlai ri mano. Maya wngya. Je neta rokno nukmani borok perfect leader ya. Borok wngkha sudu thokai. Thokai, borok thokoknani bongni lama obo hai se. Jemon borok swrwng khibkha, Purbo Pakistan ni je illegal o phaimani, agi chini Tipra hao sikok dagai kwrwi. Jokhon illegal o phaikha hwnkhe no pocket mai khaikha. Lama manwi khogwi kwlai tongmani ya manwi khoka. Sikok dagai jotono wngkha o illegal o phaimani karone. Hikhe a tomungno borok tabuk swrwngo. Kagoje kolome. Tini birodhi party hinkha khe bono gona se nailiya. Hikhe nono tabuk romdi. Kokno kok. Nono ADC ni khoroksa CM hwnwi chongkha hwnkhe nwng o ADC amchaini wngtung, o sara Tripura motamuti bebakni nwng CM. Aro kunu CPM, Congress, INPT, NSPT ni jotono nanya nang, jotono odhikar rwnani nango, borok wngwi manthai, bini manthai ni rwna nango. Tamo khe o party kaisa kamchwlwi si, kamchwlwi chumma hai. O kamchwlwi khugwi rwkhe paijak si. Hikhe nwng jokhon jonogono nainani hinkhe ba jotono naikani thik khe khaikha khe tini aswk jora birman nangya. Sir, tei kaisa swngmung. Ani uansukmungno hai kubui twi choba khainai. Agibo kubui twino choba khaikha. Tabukbo kubui twino choba khainai. Ang tini sikokno to sikok hwnwi ma sanai bwle na. Chayano chayano ma sanai. Kunu dino pun bai musukno alchoi maya. Punni pun wngnai, Musuk musuk wngnai. Musuk bai misip no bal choi maya. Wansuk di. Hingke aboni bagwi sina nangnai, jonogon rok tabuk sichamna nangnai kubui sabo tamo. Kwbangma kok silchao ano bo haino. Ani saka kwbangma kok silchamo tongo, kwbangma nugo nang nungya. Lama o juta hui tongnai borok, bo se sao, khona mo hai khe khlaijak, mo hai rang lakh lakh najak, koti koti najak hwnwi. Phiya ba tabuk sak jora twi ano wngbo khai nai di ta, jasai khai nai di ta ani ukologo, naile CBI todonto khai rwdi. Bo jaga tamo khainai khaya. Ha, ang bwswk jora rang naijakha, jonogono bwswk jora thokikha, abo jonogono sinai hai se. Hwnkhe sir tei kaisa swngmung je. Kaya rang jotesto phaio. Jotesto ADC area o chaloknani bagwi rang rohor do. Tamo hwnkhe o je ADC area prosason tabuk chalok tongnai chini mothani borok rok, o leader rok, bugra phaiphuru khe botok botok khulumung lai, bolok khoklai. Erok khe bubagrano respect rwlaio borok, bubagrano khulumlaio, botok botok kwlai laiwi, mugili bamon khulumtwi. Kintu khulumbaimani pore o hwnkha khe, jokhon bubagra aroni kutulwi thangano, aphuru khe bubagra jokhon kwrwi kha, bono raja. Borok tei kunu uansukya hai se. Borok sudu bongni bektigoto TA DA swnamwi nanani, tei kaisa kaisa jekunu samungno budget khaiwi tender swnamwi a jagao percentage narwknani, obo mangsi borok. Tabuk ani ADC area o kormochari koijona tong, pension khorok bwswk thangkha, borokno masi bwswk rwna nang, abo borokni kwrwi, bong bokhorok kaya, o leader rokni. Oborokni, o leader rokni karonwi tini bubagrani bumung sisi tonglankha, aswk jaga sogwijak tabuk. Jonogono sudu bubagrano naharwi si tongo. Kintu oborok khe bubagrani bumung bai thoki chanani, thokiwi nwngnani, obo baksa bongni lama. Aboni bagwi chwng jonogonni thani ang obono koio, koinani muchungo chuak nwngnai leader le perfect leader ya. Chuak nwngya nainai, tabukni chwrairokno se chwng ma swnam sinai leader. O leader bebak chuak nwngnai. Khoroksa leader no ang nukha. Kaisa dhormo, bekereng khiman jaga hwnkhe dhormo ni bagwi no thang bwlai buma buphani bekereng rikha khe aro kaisa dhormo da mano hwnwi. A jaga o kaisa leader hisabe kobokjakma se, aro se mageri phun romwi maya, didak midak wngwi kok sai tongo. Hwnkhe bo tamo jonogono phwrwngnai? Bo phwrwngwi maya. Hwnkhe a hai leader rokno pura hui khibna nangsinai hai se. Haya sara chwng tei yok liya hai se. Hwnkhe chwng tabuk yoknani lama no mohai, chwng tei kebono hamya chaya hwnwi sai pusokya, sudu kubuino kwplai khainani. Kubuino kwplai khainani bagwi jonogon wngkhana ang obono koinani muchungo. O tatalrokno phadi chwng riphrik laisino, bai khe riphrik laisinai, bunabo nangya, buthanabo nangya. Chwng ek loge awaj khainai, i borok chaya. Nai nai di, Bangladesh o Sheikh Hasina prodhan montri. Jonogonni jala bai bahai khe ma thangkha, kharwi ma phaikha Bangladesh yakarwi. Chwng bahaino o ADC ni leader, o chuak nwngnai leader rokno riphrikna nangkha. Soi sohojogita mayani karone tini o jagao kwlai tongo. Hai phano chwng riphrigwi mano, nai tongo bwthai kisa. Jonogon jotono sisajak hai se tabuk. Tabuk computer jug, jotono sio. Thaka nokno puilano, sini 20 jona leader, ar 28 jona. O 20 bai 28 jug rwkhe bwswk phai. O leader rok jodi ek loge khorang tisa kha hwnkhe, tini o 30 din nangya, 15 din ni bisingo no kubu dubu nangwi thangkha mu. Hingke oro khorang tisanai, o illegal migrant rokno push back rohornani bagwi khorang tisanai, first o sabo tisakha chini Ranjit sir. Ranjit sir bo tabuk simi ya je illegal rokno rohornani bagwi tisamani. 97 ni simi bo silai twi tongphuru, ADTF wngwi silai twi tongphuru, bo niji Rashtra Songho thangwi saikha. Rashtra Songho thangwi saikha, chini Tipra hao illegal bangkha, bono nornani bagwi chwngno sahajyo rwdi hinwi sahajyo sanwi kha hai se. Chubachu rwdi hinwi. Hingke tabuk state government ya, central government jokhon declare rwi rwkha, abo se se chini borok rok yachakna rwngya hwnkhe, abo chini kwpal hamyani kothoma. Aboni bagwi, abono rwkhlainani bagwi phadi, chwng baksa khe khorang tisalaianw. National flag twi, political flag twiyawi nai, party flag twiyawi chwng ek logi rikhirilaianw. Ma nongkhornai. Karon tabuk chino Tripura o wngkha, Tripura ni porichalona khainai wngkha baireni. Abo to jotono sai mano, Bangladeshi. Hingke bo niji da kunu dino amake Bangladesher pathao hwnwi hwno ba? Kunu dino hwnya. Tabo abono hwnani no mohai chwng jotono baksa khe khorang khulokna nangnai. Chwng bono bo hwnya, bono bo hwnya, sudu kubuino kwplai khaidi, tatalno mechendi. Tatalno tatalno hinwi ma sanai. Oswk saka kheno chini successful. Borokno kobongnani muchungo jottoni kaisani kaisani background jotono sio, jani local o jotono sio. Chwng o nwngnai pheplai leader no chwng tai chonglai liya, kaham perfect leader chini bwskangni chwrairokno chwng swnamwi tisanani bagwi uansuk lainani nangnai. Chwng abo yang yang ya kubuino kwplai khainani thansani mari obono. Kubui twi tatal khorok bwswk tongba, mangnwi mangtham. Jodi tatal nugwi tongwi, sikok nugwi tongwi, nwng sikok hinwi saya khe, nwngbo sikok kwlai tong le. Tabuk chwng sikok wngwi tongo. Chwng tatal wngwi tongo. Tangwi tatalno mechenwi mayani karon o bajirokno khogwi chanairokno mechenwi mayani karon chwng tabuk tatal. Aboni bagwi phadi takhuk tei bukhukrok chwng thansa khlainai, khorang tisalainai, kubuino kwplai khlainai. Oswk saina ani kokno mwthangna jotono.